Bættu smá Manchester í líf mitt. Æslandi. Það er bara knöfum við komið tilfélum, þetta er ánum með það. Já, ég mjög glöð. Þetta er alveg frábært hann að hérna klart þetta í dag. Við hefum byggðið lengi eftir þessu og nú ertu bara komið og getið sagt að loksins. Eru þið ekki alltaf snemmt? Okkur finnst það náttúrulega ekki. Þetta er bara, hérna, þetta er bara búið að vera ótrúlegt sumar og bara við skulum vera klárir það núna taplausar. Þetta er bara frábært, þetta er bara, ég bara gæti ekki verið stoltari og ánægðari að vera í þessu liði. En nú eigið þið slatt að leikja með eftir, samt hvernig ætlaðið að fara í þá? Við höfum, hérna, sett okkur markmið fyrir, hérna, þá leiki og fyrir þennan leik settum okkur markmið fyrir þennan leik, þannig að það, hérna, Það klára þetta á þessu tímpúnt og snemma á mótinu? Nei, við getum maður getum að fara inn í mót og sagt ég að vinna alltaf leiki þangað til að titillinn komin en hérna að við gerum það, við getum verið mjög ánægð með það. Nei, menn ekki bara Stímbjörgur sem langvægsta liðið á Íslandi, það ekki máli? Ég held sem ekki spurning að þessum tímpúnti þá hérna, syngum við það í dag, ég meina Valur í öðru sæti og hérna og við klárum það samfarandi, þannig að ég held að Án þess að reyna að vera hrókafull, þá held ég að ég get alveg sagt að við séum best að lifa þessum tímpúti. Ok, og það búið að slökka fræðiljósin? Já, það, hérna, við fáum ekki mínútu lengur við þurfum. En þetta ekki frábært til því? Jú, þetta hérna, ég bara eins og segi, ég bara svo stolt að vera í þessu liði núna á þessum tímpúti að, hérna, þetta bara forréttindi. Samgjum með það. Takk.